Inuiaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Aluukkut isiginnaartut tamassi, ukioq manna Unnugiaq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa unnummut pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqartussaajumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlattussaavagut, tassa unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkuli pisinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Tassa kingullermik Upernavimmiinnikuuvugut. Massakkummi tassa sumiissuugut. Qasigiannguit. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Qasigiannguaniittariaqarputit nunaqarfinniluunniit eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Karsi Bingop assitaa Facebookimi quppernitsinni ilissuarput. Taassumalu ataanut telefonnormu sianerfissarput allallugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut ungasinngitsumi 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaavagut. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4.000 kroner, 6.000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Juan Siilli oqaatsini taanna ilinniarniarlutit arlaatigut ajornartoorlutit misigisaqarnikkut immaqaluunniit soorlu quianarsinnaasumik arlaannik. Meeraallungali soorlu meeqqat atuarfianni qallunaatut ila atuagarsornikkut oqaatsit nutaanik ilikkagaqarusukkaangama overpowersortarlunga ilinniartarnikuuakka assigiinngitsut. Kisianni taamani oqaatsinik ilinniartillunga quianartumik misiginikuunngilanga, kisianni alla 16-inik ukioqarlunga Uummannami træningscamperniarluta arsarluta sungiusaatigalugu unamminiarluta. Qallunaaq Danmarkimiit tikinnikoq Uummannamut sanasoq aperigami qanoq ililluta sikukkut Uummannamukartarnersugut. Taava uanga oqarneq ajulernikuuvunga qallunaatut qamutit qanoq taassanerlugit. Snescooterinik qamutit kalillugit Uummanniartaratta. Taava uanga qamutinik issialluta. Oqarneq ajulerama, du ved, hundeslæde, issiasarfik soorlu taamatut. Der, hvor man sidder på, taamatuusaq. Taanna eqqaamanerpaagunarpara massakkut oqarneq ajulernera. Paasisaqarnanilu taanna nassuiaatara suli massakkut eqqarsaatigisoq. Uu, illimmi arlaannik assingusamik misigisaqarnikuuit? Imaattorsuaq eqqaamasassaqarpianngilanga oqaatsit tungaatigut, kisianni soorlu eqqaaginnarsinnaavara soorlu imatut tuluttut qallunaatut tamakkorluit fjernsynikkuunerusoq isiginnaartakkat, filmit spillisut tamaat soorlu atuarfimmi tassami sungiusaraluarlugit ilikkarneq ajorlugit kisianni fjernsynikkut amerlanerpaarpaarujussuit nammineq ilinniarnikuuakka aamma eqqaalaarsinnaavara arnaatiga oqaatsinik pikkorittorujussuuvoq, oqaatsit arfineq-marluk nalunngilai. Japanermiutut, aamma russitut, aamma sukujupparujussuit ilinniarfigisaqaara arnaatiga. Assa, torrak. Kilinnut illimmi qanoq misigisaqarnikuuit? Tassa imaattoq, arlaannik qallunaatut oqalunniaraangatta ila uanga filmini ilinniarnikorujuugama, qallunaatut, ingammik 70 80-ikkunnersut filmi uanga isiginnaartorujunikuuakka soorlu Huset på Christianshavn-ikkut tamakku. Taava, så taler de jo meget mærkeligt dansk. Taamatut ilaanni oqaloriasaartarpugut suli. Oqaatsinut tunngasut unnummut pulaartussatta ilaatigut eqqartortussaavaat. Kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussaq siulleq ullaassakkut sisamat eqqaani makittarpoq. Suliassanilu aallartillugit. Ukiortaami imminut piumaffigivoq kalaallisut allannerusalerniarluni. Meeraallunimi qallunaatuinnaq oqaluppoq. Imminullu piumaffigaluni kalaallisut ilikkarluni. Tassaavorlu Randi Vestergaard Evaldsen. Unnummut sammisassaq annertooq tassaavoq oqaatsivut. Pulaartussammi aappaata aamma oqaatsivut aatsaat inersimalereerluni ulluinnarni atulerpai. Taannali aamma allamik suliaqarpoq. Suliniummi killiliisami maligassiuisutut saqqummertarpoq. Inuunermini aqqusaakkani oqaluttuaralugit. Tikilluaqqusiuk Heidi Møller Isaksen. Heidi Møller Isaksen, Randi Vestergaard Evaldsen. Tikilluaritsi. Qujanaq. Immaqa illit siulliullutit aallarniutigigutsigit. Illit tusagassiortutut aamma killiliisami imaattoq maligassiuisutut aamma saqqummiisartutut ilisarisimavatsigit. Aap. Taakku tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Imminut ilisaritittorsuuneq ajorpunga kisianni ilisaritilaassaanga 1966-imi inunngornikuuvunga. Arnaavunga, anaanaavunga, sisamanik meeraqarpunga, marlunnik ernutaqarpunga. Allaffimmiutut ilinniarnikuuvunga aamma tusagassiortutut. Taava oqarnittut maligassiuisutut toqqarneqarnikuuvunga killiliisamut aamma panertoq. Aamma nunatta eqqartuussisuuneqarfiani landsretten domsmandiusarpunga. Randi aamma illit Inatsisartuni ilaasortaavutit. Demokraatinilu siulittaasut tulliullutit. Taakkua tikinngikkaluarlugit illit imminut qanoq ilisaritissagaluarpit? Nuliaavunga, uigalu marlunnik meeraqarpoq. Taakkununnga ilaatigut anaanassaaraavunga. Nukarliliaavunga qatanngutigiinni marlunni Sisimiormiuullungalu, 34-nik ukioqarpunga. Ilaatigut immaqa qeratalaartutut ilisarisimaneqartorujussuuvunga taavalu ittoornakujuttutut kisianni taamaanngilluinnarpoq. Ilakkuminartorujussuuvunga aammalu tissinartorujussuusarlunga. Aap. Una killiliisamut tunngasoq. Heidi illit killiliisami maligassiuisutut inissisimagutit qanoruna paasisassaasoq taanna killiliisami maligassiuisuuneq? Tassa anaanatut angajoqqaatut nalaataqarnikuullunga meeqqakka kanngutsaatsuliornermut qaangerfigitinnikuullutik sakkortuumik. Ukiut 11-illu matuma siorna paasigatsiguli, imminut suliarilerluta aallartinnikuugatta ukiup ingerlanerani kisianni taava Socialstyrelsiminngaanniit suliaqarlutik aallartikkami aperinikuugaminga assilisinnaanerlunga taava oqariartuuteqarlunga akuersinikuugama. Taava sunaaffa aamma oqalugiartinniarlunga aperigaminga tupannalaartaani eqqarsaatigilluaqqaariarlugu. Imatut maligassiuisutut angajoqqaanut allanut taamatut Taamatukanneq. Aa, taava una maligassiuisuuneq suni suliassartaqarpa? Tassa aallartikkami aggustimi saqqummeqqaaratta arfiniliulluta. Arfiniliugunarpugut, arbejdsseminaraqarnikuuvugut siorna novembarimi. Tassani aalajangerpugut tamatta assigiimmik piginnaaneqaratta, taava uanga soorlu assersuutigalugu tusagassiortut ilinniarnikuuvunga sassartarpunga aamma qunuginngilara sassarnissara. Taava oqalugiarnermut tunngasumik uanga sammisaqarnerussasunga uannut tulluarami. Taava alla aamma eqqumiitsuliortoq. Allat tunuarsimaarnerullutik, rusullutik, paasissutissanik immertarluta soorlu assigiinngitsumik suliaqartartussaagatta. Uterfigeqqilaarmaarparput taanna. Randi, illit Inatsisartuni ilaasortaasutut nalunngilarput. Taassuma saniatigut ataatsimiinnerup avataani Nukissiorfinni aamma sulisuuvutit. Massakkullu qularnanngitsumik immaqa siunnersuutissat assigiinngitsullu ulapputigisimassavasi. Saniatigullu suliffeqarfik piffissaqartarpit? Tassa piffissara atorluartartorujussuuara, makiartartorujussuuvunga ullaakkut. Ilaatigut oqaatigereerikkassitut makiaangaatsiartarpunga ullaaq tallimanut aatsaat makippunga. Unnuakkut. Kisianni piffissara atorniartartorujussuuara aammalu suliassakka tulleriiaattartorujussuuakka. Ullaakkut makinninniik e-maili iluaniittut suliarerujoortarpakka, atuagassallu inissititersorlugit. Taava ullaakkut arfineq-marluk missaani uagutsinninngaanniit anisarpunga tamatigut ungaillu pisullunga suliartortarlunga piffissaqalaarniassagama aamma aneernissannut. Taamaammat piffissara sukangasoorujussuuvoq kisianni nammineq qinigarivara aamma inuunera nuannarisorujussuuara taamatut ingerlatissallugu meeraaninninngaanniit aamma sungiusimagakku suliaqartuaannarneq. Aa. Heidi, ilisarititsissummi oqartoqarpoq 25-nik ukioqarlutit, ima inersimasunngorlutit, oqaatsigut ilinniarlugit aallartissimasutit. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Peroriartorpunga qallunaatuinnarmik oqalullunga. Børnehavernissara tungaanut kalaallisut oqaluttaraluarlunga kisianni taava atualeqqaarama qallunaat klassianut pigama. Taava kalaallisut oqalunneq puigorpara sukkasoorujussuarmik taava ukiup ingerlanerani tassa qallunaatuinnaavimmik oqalullunga paasisaqanngivillunga naggataatigut kalaallisut. Taava kisianni naartuleqqaarama aalajangerpunga tassa sorpassuit imaannaanngitsut aqqusaarnikuullugit kalaallisut oqalussinnaanani nunatsinnilu najugaqarluni imaannaanngeqaaq. Taava aalajangernikuuvunga meeraq una taamatut peroriartussanngilaq. Qanorippa? Qanoq imminut piumaffiginartigiva kalaallisut ilinniarniarluni? Tassa oqarnittut imaannaanngeqaaq. Eqqaamavara 80-ikkunniugunarpoq, suli taamatut aalajangernanga, raatiukkut tusarnaarlugu Ulloriannguaq Christianseniugaluaq. Kalaallisut oqalunniarsarisut qallunaajaqqat qanoq misigissutsikkut aqqusaagaqarnersut. Assersuutit ukua atorpai, uummat kassoruluulertarneq, isikka imaalisarnerit, kiagulertarneq, imminut tatiginnginneq. Tamakkua aqqusaarnikuuakka aamma uanga. Immaqa aamma illit nalunngisaqarput tassunga tungaatigut. Randi, illit aamma assingusumik misigisaqarnikuuvutit. Qanoruna? Tassa uanga anaanaga qallunaajuvoq ataatagalu kalaaliulluni. Taava meeraalluta anaanaga uagutsinni meeqqerisuugami. Taava qallunaatut oqaluttorujussuugatta angerlarsimaffitsinni. Soorunalimi kalaallisut oqaatsit nalunngilakka kisianni qallunaatut atornerujussuullutigit taamanikkut. Taavalu uku aamma anaanama paarisartagai paarsai, uagutsitut ittuullutik akuusat immaqaluunniit qallunaatuinnaq oqaluttut. Taamaattumik nalinginnaasuusimavoq qallunaatut uagutsinni ulluinnarni oqaluttuuneq. Taamaattumillu oqaatsinni siullertut atorsimavara meeraaninni. Taava kisianni meeqqat atuarfianni aallartittussanngorama taamanikkut angajoqqaama aperivaannga sumi atuarusunnersunga skole 1-imi, skole 2-miluunniit, skole 1-imi taamanikkut klassi taanna atualertussaq kalaallisut oqaluttoq, taava atuarfiup aappaani qallunaatut. Taava oqarfigivakka tassa ataatama atuarfikuaniikkusullunga skole 1-imi. Nalunnginnakku tassuuna aamma kalaallisut oqalulersinnaassallunga nalinginnaasumik. Taava Ilinniarnerit qanoq ippa, kalaallisut ilinnialernerit? Sukkasoorujussuarmik kalaallisut ilikkarpunga taamanikkut, taama ilinniartitsisugissaartorujussuugatta taavalu aamma atuaqatikka kalaallisut oqaluttuullutik. Taamaattumik meeraalluni oqaatsinik ilinniarniarluni sukkasoorujussuarmik atinartorujussuupput ulluinnarni tusaalerlugit. Taamaattumik ajornartorujussuartut taamanikkut isiginngilara, nalinginnaasutut atisimavakka oqaatsigut. Heidi, illit aamma kalaallisut ilinniarneq atatillugu kalaallisut aamma ilinniartariaqarnikuuvutit. Ja. Oqaluttuassartaa immaqa oqaluttuarisinnaagukku. Tusagassiornermi ilinniarfimmut isernikuuvunga dispensation kalaallisut qanoq. Immikkut akuerisaallutit. Aap, taava tassa ajunngilaq, sinnattorinikuusara ilinniarfik taanna atulerpara, nuannaarpunga, ingerlalluarpugut atuaqatikkalu. Taava kisianni piffissap ingerlanerani kalaallisut aamma grammatikkikujuit tamakkua aamma pisussaariaratsigit, assut uanga pissangagigakku taanna suli oqarluttupilussuullunga, merserisupilussuullugulu. Kisianni ajornerpaavoq aallartikkatta, ilinniartitsisorisarput taamani sukangasorujussuulluni. Aamma soorunami paasinarpoq, ataqqisorujussuuara tusagassioriaaseq nunatsinni soorunami kalaallisut torersumik eqqortumillu ingerlasariaqartoq, kisianni sukangasuunera uannut sakkortuupilussuuvoq, ingammik tassami nalugakkimi. Taava ajortillunga, ajortiivillunga, anartarfimmukarlunga tarrarsoq takoriarlugu qarsungallunga, meriarlunga, ajortillunga. Tassa taama sakkortutigivoq. Assa. Ilissi pulaartussanngorsi, sunaaffaana aamma suleqatigiittusi. Heidi, illit Nukissiorfinni sulerisuuit? Tassa taanna kalaallisut aamma naluara, kisianni qallunaatut presse- og kommunikationsrådgiver taamatut. Siunnersuisarpunga nutaarsiassani assigiinngitsut, filmikujuit, raatiumi sammisat assigiinngitsunik suliaqartarpunga. Heidi, arraannguaq, Randi, illimmi Nukissiorfinni sulerisuuit? Pisiniartartuuvunga, indkøbimi issiavunga, tassani assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpugut, skrueeqqaninngaanniit biilinut pisiarisarpagut Nukissiorfinnit, pisiassat assigiinngitsorpassuit isumagisarpagut. Taavami saniatigut una suliffigisat aamma Inatsisartut. Qanoq ippa suliffigalugu? Nuannertorujussuuvoq aamma unammillernartorujussuusarpoq. Kisianni ataatsimut isigalugu nuannarisorujussuuara aamma, tunniunneqartartut annertoorujussuugamik. Soorunalimi ilaatigut unammillernartut annertoorujussuusarput. Kisianni aamma nuannarinngikkaanni suliffigissallugu suliffigiuminaattorujussuusarunarpoq. Ilaatigut aamma avataaniilluni imatut isigineqartarunarpoq soorlu unammiffigerujussuartut Inatsisartuni issianeq taavalu akerartuunnerujussuit pisartut, kisianni takutikkusunnartartorujussuugaluarpoq aamma inersuut avataani qanoq suleriuseqartoqartarnersoq qanorlu ataqatigiinneq annertutiginersoq. Taanna innuttaasunut assorujussuaq takutikkusunnartaraluarpoq, assortuunneriinnaannginnami aamma Inatsisartuni ilaasortaasugut tamatta arlaatigut kammalaatigiittut suleqatigiittullu suleqatigiittaratta. Freerfeqarpit? Freerfeqartarpunga massakkut, nalunngisassitut siulittaasutut aamma inissisimajunnaarnikuuvunga. Taamaattumik annertoorujussuarmik piffissaninnikuuvunga aamma Inatsisartuni arfinilinngoriaratta pingasuujunnaarluta, annertunerujussuarmik imminut piffissaqarfigilernikuuvunga ilaquttannullu, taanna malunnartorujussuuvoq. Kisianni suliffikka aamma piffissami tigusisorujussuugamik, immaqa allanut naleqqiullugu freerfikinnerulaartarpunga, kisianni freerfikka atorluarniartarpakka. Heidi, illit kalaallisut ilinniarnerpit nalaani arlaatigut qujanartumik misigisaqarnikuuit? Arlaqaqaat. Immaqa siulleq kukkorujussuarnera eqqaasinnaavara, imaat ullut ilaat pisullunga Nuussuarmi tungaanut angut malugisimaalaartupilussuaq. Isigeqqissaarlunga tungaanut ingerlavoq qungujulalluni, uangali imaallunga: Uu, isiginanga. Isigissanngilarma. Taava piniinnarmat sanioqqukkaminga qanoq immaqa qaninniarluni suna pinerpa, uumitsaateriivillugu tunumut qiviariarlugu tikkuarlugu. Taqqilaarit ippassaq aqagu taassaatit. Kukkorunoorlunga. Taava ataaseri eqqaamavara imaat Maniitsumi neriniartarfik sorliupinerpoq. Ima nerilluataariarluta assut kigutit akornanniittoqariarami sulisusaaffigeriarlugu. Kukiami pisinnaavunga. Sanilerama. Kukia aamma sumut atussagakku sunaaffa kukkaajaa. Kukkoruloorluni. Arlaqarpoq. Suu. Uku maani issiaqatikka assiliseqatiginikuuakka. Taannalu asseq Facebookimi quppernitsinni ilinikuuarput. Apeqquteqarusukkussi taassuma ataanut allaannarsinnaavusi unnuup ingerlanerani apeqqutissat sammiumaarpagut. Massakkulli nipilersortunut saannialerpugut, una nipilersortussaq tusagassarput siornatigut taamatut saqqummernikuunngilaq, kilaanersorlu takoriartigu. Unnuummut nipilersortussatta siorna misigisat sakkortuut marlussuit inuunermik isiginnittaatsimik allannguisut aqqusaarpai. Nipilersortartutut suli saqqummilaartutut inissisimanngilaq. Siornami aatsaat nipilersortarnini pimoorunnerulerpaa. Taanna tassaavoq Angutimmarik Fleischer. Ullu SMS siullernaavoq. SMS 171702 aallartippoq. Unnugu itsimilu makitaasoq tassaavoq Lars Peter Broberg Nuumminngaanneersoq. Lars Peter, isiginnaaginnassuutit unnuup ingerlanerani pinnattaatit makitsissutigiumaarpagut. Angutimmarik, ingilluarit. Una sanaat erinniarima taalliaralugulu. Aap. Sumunnga una tunngasoq? Oqaluttuassartaa imaappoq. Ukiut arlalinngorput immaqa 13-imi 14-imi allannikuuara. Taava ikinngutinnut tunngavoq. Taamani nunaqqatiginngikkallaratta, attaveqarfigiuaannagara paasigakku stresserluni napparsimalersimasoq. Taava taamani paaseqqammerlugu nalugakku qanoq ajortiginersoq. Taava ikinnguterput, ikinngutigiittorujuulluta pingasuulluta taanna napparsimasut marluulluta ikinnguterput, oqaluullugu paasillugu taamaattoq oqaluuserigatsigu. Taava nammineq taassuma nunaqqatigigamik oqaluttuukkaminga qanoq ajortiginersoq. Taava taamaasilluni immaqa ullut marluk qaangiuttut sinnattoralugu takugakku taanna ikinngutiga napparsimasoq isikkorluuttorujuusoq ajuilluni. Unnuaannakkut taava iterlugu tassa taalliarinikuuara taanna taava oqaasertaa taanna tuaviinnaq taamatut ateqarpoq. Taanna ulapittuugami inuk. Taava oqaasertaani tassa erserpoq ila, seqinniittoorinagu qinngortigit timinillit kissallugu. Peqqissinissaanut kissaallugu taalliarinikuuara. Taalliorneq erinniorneq qanga aallartippiuk? Imatut qanoq oqassuunga. Immaqa 9-imi 10-imiluunniit aatsaat pimoorutilernikuu, Aarhusimi najugaqarnikuugama idrætshøjskolerlunga timersoriarlunga. Taava timersornerup saniatigut, taalliorneq sammisarinikuugakku. Taava tassani aatsaat nipilersorneq imatut tipisiulerlugu pimoorunniartalernikuugakku. Taava taamani ilinniartitsisarnikuugakku taalliortartumik. Taava sumut tassa ilinniartinnikuugatsigu taalliortariaaseq teknikkinik ilisaritilluta taava tassani aallartippoq. Angutimma kattornannguuterfigeqqissuutit. Randi, illit sivisoorsuarmik feriarnikuunak feriaqqammerputit. Sumiikkavit? Teneriffemukaratta, uigalu angajullequtaalu taassumalu aappaa. Qanoq ippa? Nuanneqaaq, allatut juulli misigilaarlugu aammalu, ukiortaarsiorluni, ilaquttallu piffissaqarfigilluarlugit, iluarusuttorujussuuvunga, allatut misigisaqalaarluta. Qanoq sivisutigisumik ferianngilit taanna sioqqullugu? Kingullermik feriarpunga, ukioq ataaseq. 1800 aallartilaarpoq. Naamik, ukioq ataaseq affarlu, tassa sivisuumik feriarnanga, feriarpunga iluamik. Takorloorsinnaavara sulinerni internettia tungaatsiartarsimassagit mailit allallu. Soorlu internetteqanngitsumik issimarpaluttut una soorlu aamma. Suu, tassa, ulluinnarni sulianni internetti atortorujussuuara, pinngitsoorsinnaajunnaarpajaarnikuugunarparput aamma nunatsinni. Kisianni, sakikkunni feriarama, internetti atugaavallaannginnami ullut marluk iluamik attaveqarnanga, feriarpunga. Nuanneqaaq, iluarusunnaqaaq annerusumik taamannak aalajangersimasumik suliassaqartariaqarani. Iluaqaaq kisianni, piffissaqalaarluni allamik. Sulerisarpimmi taava? Pisuttuavataartarpunga. Tassa piffissaqarluaraangama pisuttuarneq nuannarisorujussuuara, maani aamma nunatsinniikkaangama, qaqqani aneerujoortartuuvunga. Kisianni Danmarkimi pisuttuangaatsiarlunga, feriarpunga. Iluarusuttorujussuullungalu piffissaq atorluarpara atuakkanillu atuarlunga. Heidi, illit Killi-Liisa suleriaaserusunnaq suna, suleriaaserigissi tassani? Tassa, meeqqat atornerlunneqarnissaa pinaveersaartitsiniarnermut tunngasuuvoq. Inissivinnikuunngilagut uagut maligassiuisutut sunaqqissaaq suliarissanerlutigut. Kisianni, oqareernittut sassarnermut uanga taanna, qaninneroriarakku. Taava angalaarnissara taanna, qanoq takorloorsinnaavara uannut tulluarsinnaasut oqalugiarfigitillugit. Tassami innuttaasunut tamanut oqalugiartussaanissara taanna takorloorpara. Aamma Qaanaaliartussaagaluarama pingasunngormat. Kisianni sila ajorami Juoq taamalu uneriasaarpugut punga. Qilanaaruttorlunga Qaanaaliarnissannut. Kisianni kinguartipparput imaassinnaavoq aatsaat marsimut ajoraluartumik. Kisianni tikinniarsarissavakka. Suliassarsi pissanganaq. Suu. Angutimmaara illit inuk ammasutut imminut ilisaritipputit. Qanoruna paasisassaasoq? Sumi maama unneqqaatutut aamma taaneqarsinnaavoq. Inuit nalinginnaasumik naapitakka nalugaluarakkillu ilassorusuttarpakka. Aamma inuit qaniginerusakka aamma nalunngilaat sorpassuit oqaluuserisinnaavagut, taanna tunuarsimaarfigineq ajorpara. Aamma una nammineerlunga inuit tarrarsorfigisakka soorlu. Ilaannikkut sorpassuusinnaammik inuunermut tunngasut eqqartortillugit pissarsiaqarfigisarakkit. Taava una aamma soorlu qanigisannut aamma inuit ajunngitsumik uani pinnikkusut assinganik perusuttarakkit. Ilisarititsisutorneq aamma oqartoqarpoq siorna sakkortuumik misigisaqarsimasutit. Suunuku? Tassa ukioq naalersoq, maani siullermik anaanaga eqqaasinnaavara. Naluleraluartigu sunersoq, uummataani arlaannik ajortoqarluni paasigatsigu. Taava kisianni sivittajaamik nakorsaq paasinialermat sunersoq. Ajunngilaq massakkut qujanartumik taanna pingaarnerpaavoq. Kisianni tassa piffissap aalajangersimasup iluani soorlu suna tamaat allanngoriasaarluni eqqarsalerluta ila annaagukkumi, taanna sakkortoorumik misigigakku. Taavalu soorunami paneqarama taanna aanaligaangami aamma assorsuaq eqqarsaatinik initoorujunikuuvoq. Kisianni tassa paasivaat sunersoq, suliaritippoq aamma massakkut ajunngilaq qujanartumik. Taava aappaattut juleferialiivilluta biilinik ajutooratta. Tassani aamma qujanartumik inunnik ajutoortoqanngilaq. Tassani ajutoortumik tamarmik ilaasut ajorata suli maaniippugut. Kisianni sakkortoorujussuarmik ajutooratta biilit marluk aserorlugit atorsinnaajunnaarlugit. Taava eqqarsalersitsilluni uannut ilaa tassa inuuneq imaaliallaannaq allanngorsinnaavoq taamaammat qujamasunnissaa aamma eqqaamasassuara. Annikikkaluilluunniit suugaluarpataluunniit ulluinnarni eqqarsaatigisarnikuunngisakka tassa massakkut imminut eqqaasinnartarpoq tassa maaniikkaviit suli periarfissaqarussi ilaa soorlu takutitsinissamut nipilersornissamut qujamasuutigissavat. Inuunermummi imaluunniit eqqarsartaasermut qanoq allannguitigiva una uku pisut? Immaqa oqaatigisinnaavara, tassa oqarpugut ilaa annikitsunnguit suunngikkaluit ulluinnarni eqqarsaatiginngikkutta taakkua soorlu inittortut. Iluatiginninni taanna aamma paneqarama assorujussuaq asagaakkanni soorunami. Taanna soorunami angajoqqaakka aamma ilaquttakkalu. Imaaliallaannaq allanngorsinnaanerit eqqarsaatigigaanni allatut ajornaqaat asasinnaatilluta asassuugut. Randimut Heidimullu una ila tigussaanngitsunik imaattoqarneq qanoq oqassaanga, pingaartitaqarneq ila taamatut taaneqarsinnaagunarpoq. Ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Aamma ilinniallarteriarutta. Qanoq soorlu oqaatigisai soorlu pisinnaatilluta ukua taamaaliorsinnaassariaqartugut qanoq taassuma. Piffissaq atorluarnissaa immaqa asasat najorlugit immaqaluunniit oqarnerata piginnaanerit atorlugit takutitsiniaraanni arlaatigulluunniit. Tassami immaqa Killiliisamut uanga qanoq saatissinnaavara, nukissaqarluarama, taamatut nalaataqarluni angajoqqaatut eqqarsarnartorujussuugami sooruna nunatsinni taamaattoqartoq, sooruna meeqqagut ikkatigineqartut taamatut, sooruna innarlerneqartariaqartut pilluarlutik inuusussaagaluarlutik. Eqqarsarnartupilussuunikuuvoq soorunami anaanatut uannut, taava nukissaqartillunga qanoq Killiliisami ilanngukkama suna tamarmi soorlu ersarissigami uannut soorunami uanga suleqataassaanga akiuunniarlugit tamakkua. Taanna uannut isumalerujussuuvoq, pingaarteqaara taanna. Randi illimmi? Tassa assigiinngitsorpassuarnik tamatta aamma inuunitsinni nalaataqartarnikuugunarpugut aamma uanga inuunera oqittuinnaanikuunngilaq, assigiinngitsunik aamma misigisaqarnikuuvunga sakkortungaatsiartunik, assersuutigalugu soorlu aappariinnerup iluani persuttagaaneq. Taamaattumik aamma ullumikkut soorlu inissisimaffiga iluarisorujussuarma, pilluarnartorujussuup ila nalitoorujussuup inissisimanera, ueqarlunga ajunngitsumik pinnittumik aammalu uannut ajortumik isumaqarani pissusilimmik. Taanna uannut nalitoorujussuuvoq aamma imminut naleqartinnera selvtillideralu annertunerujussuuvoq maanga nunatsinni uterninninngaanniit. Taamaattumik tamatta tamakkua eqqaamasartussaagunarpagut ila ullutsinni eqqarsaatigineq ajukkagut annertoorujussuarmik uffa inuunitsinni isumaqartut, nalitoorujussuit immaqa suunngitsut isigisaraluarpagut kisianni eqqarsaatigilluaraangatsigit ila taakkuupput napatitsisut uagutsinnut aamma. Taakkoqanngikkaluarpat angajoqqaakka uiga eqqanniinngikkaluarpat aamma uanga naluara ilaanni sumiissagaluarnersunga taakkuummata ikorfartortikka uanga. Ilumut. Aamma una soorlu eqqarsaatigalugu takutikkusunnaqaaq, soorlu taamatut assigiinngitsunik nalaataqarnikuuvugut. Takutikkusunnaqaaq inuuneq ingerlaqqissinnaasoq. Tupinnaannartumik nukissanik pineriasaartarpugut, taanna aamma takutikkusunnaqaaq. Ingerlateqqikkusunnarlunilu. Angutimmarik, illit oqarputit erinarsortartuiunak. Qanoruna isumaqartikkit? Sumi una kingusissukkut nipilersorneq aallutilernikuugakku. Taamani oqarpunga Aarhusimiillunga taalliorneq aallartissimallugu. Annerusumik nipilersortanngilanga taamani maakioratta pequerluta nipilersortarnikuuvugut. Taava kisianni ukiut arlallit uninngatereerlugu massakkut ukioq kingulleq aalajangeeraangama tassa aalluteqqilerniarlugu misiliillunga nuannarisaraangakkuma qangali. Tassa immaqa una oqaatiga imminut oqaluttuartutut taarusunneruvunga imatut erinarsortartutut misiginngilanga, imminut taasinnaallunga. Misilittagarfiginnginnakku annerusumik. Tassa nammineq uanga misiginikuusanni soorlu taalliaralugu oqaluttuartussatut imminut isigineruvunga. Aamma ikiuumatuujuvutit, ilinniartitsisuullutit. Qanoq una timitalerniartarpiuk ikiuukkumatuujuneq? Sapinngisamik ila ikinngutikka pisariaqartitsigillugit saaffiginnippata soqarfigisarpakka qaqugullugu tassa saaffigisinnaagama ikiortarusuppakkit nammineerlunga misigisarama ikiorneqarusuttarlunga. Una pingaartittorujuara inuit uannut ajunngitsumik pinnittut assigiinngitsut pisarnissaat. Taava una aamma soorlu ilinniartitsisuunimmi aamma taanna ilaareeginnarpoq meeqqanik sullisserusuttuuvunga taava tassani aamma suliffiup iluani aamma ikiuussinnaaneq pisariaqarami ila. Ilinniartitsisut akornanni, angajoqqaat akornanni, soorunami aamma atuartut akornanni. Taanna immaqa taamaammat ilinniartitsisunngorpugut ikiuerusunneq, ineriartortitserusunneq, sunneerusunneq aamma nammineq pigigakku. Nammineerlunga misiginikuugama inunnik aalajangersimasunut ilinniartitsisunut taamatut ajunngitsumik sunnerneqarnikuullunga. Immaqa ilissinnut apeqqutigisinnaavara taanna soorlu ikiuunneq inummut nammineq soorlu nammineq ikiuunnikuutilluni taanna misigissuseq. Immaqa ikiuunneruna qanoq pingaaruteqartigisoq? Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma qunugisassaanngilaq ikioqqunissamut aperilaarnissaq, pisariaqartuaannarpoq sukkulluunniit immitsinnut ikioqatigiittuarnissaq. Aamma isumaqarpunga taanna nunatsinni pikkoriffigisorujussuugaluarlutigu ilaatigut immaqa aamma avissaartuussutaalaartoortarpoq naak pikkoriffigisuugaluarlutigu qangaaninngaanniit. Isumaqarpunga assigiinngitsutigut immaqa uterfigeqqinnerulaarsinnaagaluarippat ilaatigut soorlu ikiuuttarneq, qujalaartarnissarlu ikiorneqaraangatta. Taanna uanga pisariaqartittorujussuusarpara ikiorneqalaarnissaq, kisianni aamma tunniusserusuttartorujussuuvunga ikiorneqareeraangama ikiuerusuttuullungalu aamma pisariaqarpoq. Heidi illimmi? Soorlu uanga Killiliisamut uterusuppunga, saqqummereernerup kingorna inupparparujussuit ullut tamaasa allaffigitittarpunga meeqqani inuusuttut inuusuttuunerupput aamma angajoqqaaninngaanniit soorlu qanoq oqaluttuassartik uannut tunniullugu, qujallutillu ammasumik eqqartorneqarmat namminerminut aamma iluaqutaasimasutut oqaatigineqartarlutik. qanoq iliussaagut aperisarlutik. Kisianni pinerit tamaasa soorunami oqarfigisinnaanngilakka qanoqqissaaq iliussanerlutik. Kisianni neriummik uanga tunisinnaavakka, nersualaarsinnaavakka, qujaffigisinnaavakka tassami tatigigaminga taamatut allaffigivaanga. Aamma taanna qamuuna, qanoq tuppallernartupilussuuvoq kisianni aamma takusinnaavara iluaqutaasimasoq. Soorlu ikiuineq aamma tassaniippoq. Torrak. Angutimmarik, atugassappit tullia, sunami taava aana? Taava aallaateqarpoq Asasaqa. Taava una immaqa iserfigilaarpara taalliortarnera kisianni. Taalliortariaasaarpugut soorlu nammineq misiginikuusannik, ajortuupalunngitsuuppat oqaasertalerniarlugit taalliariniarsarisarpakka. Aamma soorlu inunnik naapitaqaruma uani sunniuteqartuni tassa taanna aamma oqaasertalerniartarpakka takorluukkat sinnattullu assigisaallu. Taava una taalla takorluugaavoq, inummik naapitsinerminngaanniit aallaaveqarpoq. Taava una takorloorakku soorlu nammineerlunga immaqa asasaqarlunga annaasimallugu. Taava immaqa ukiut 20 qaangiummata erinarsorfigiga. Pissanganaq. Taanna erniinnannguaq tasassavarput. Massakkulli nangeqattaartut nutaat tassalu Taxasi takulaariartigit. A, B. C. B. Ha? Aqagu arnassaaq. Piffissaqanngilanga. Taxasi. Jep. Frederik siulleq aggilerpoq. Iluarsus. Takanna. Pannik, taamannaanngitsoq. Sullissivugut taamatut kanngunarsartarnata. Taxasi arnarniarfiunngilaq iluamik. Pannik. Iluatsittuaannarpunga. Tuttaqartarpugut. Ruupa. Taxasi. Frederik aappaan. Apuutissaaq. Aap, illillu. Ai. Naammaleqaatit. Una anguaq aaniaruk. Arnamik aallissanngilatit. Beate. Pani healertariaqarpat. Ilumut. Qassissaa qattuppara. Sakkortusigaluttuinnarlunilu. Ulapikkaluttuinnarlutalu. Taxasi? Aa? Kikkunnut? Aamma aana. Taxasi? Sukkangaaravit? Ja. Sunaaffa apuutilerput. Ja, apuutilerpoq, ornippaasi. Anillaannaritsi. Oqarpunga taanna arnaq. Aap. Ukiortaaq naapitaara. Ui, uanga ingerlaqqinnaruloorlunga. Akerartugaarulooraa. Ilisaritikkavit? Ingasaal. Sissuerniarimmi pani. Beatemi healerteqqittariaqarputit, iluamik eqqarsaatitit aaqqillugit. Uanga nammakatappara. Ernittut, panittut isigikatappakka isumagiinnaavillutit. Ingasaarl. Qaqortoq piffissaqarpit? Maanna. Maannakkut sulivugut. Aamma taxa tamarmik atorneqarsinnaavagut. Aa. Ilaa. Aqqarulooqiuk. Ilumigit. Nipaarsaassaatit. Aa. Aa. P. Jo. Nipiliorniannginnagu. Aa, usi. Qatam. Se. Aa. Iluamik. Upperisariaqarpat. Upperiniarniaruk. Ajoqutitit taama iluatigineqartigisinnaanngillat. Ilum. Pannik. Arnarlunga atortakkak. Qanaam. Sussami. Piiassavi. Aat. Sulinitsinni uteqqiinnarniarta. Ingasaarl. Una aaqqeqqilaaginnarlugu. Arma utaq. Alle vogne er fri. Pinnguarnat. Taxasi. Ja. Utaqqisoqarnermut. Massakkut utaqqisoq aappaan. Ja, aggilerpoq. Qujanaq illillu. Bye. Ai. Ningerlermut 22 aallerputit. Arnaq. Naa, qimmeq. Tia. Naa. Taxasi. Ja. Freertoq siulleq. Ja, utoqqatserpugut apuussimanngimmat. Ja, aqqusineq ajorami. Apuutitilerpagut. Ja. Qujanaq illillu. Taxasi. Aap. Nummer 5. Aap. Takutilerpoq. Bye. Sumut. Pannik, sumiikkavit? Niger 22. Inakiilungaaravit? Taanna qimmiisassaq tipinnermi. Puh. Angut. Qa iluamik. Pi. Tassai. Pannik. Tassai. Ei. Ja, centrale. Vogn 23 kustinermut nakkarsimavoq. Ja, Pannik aggilerpoq. Ja, lastit nassarlugit. Naam, kummiki, kummiki aalajangerlugit. Ja, kummiki aalajangerlugit. 5 minut qaangiuppat. Ja, takuliuk. Naa, kummiki matuersaappi. Taqqamanipoq. Centrale matugallaannarpara. Tamatta ikiuuttariaqarpugut taama ikitsigaluta. Ingasaal. Aamma uanga. Ingasaal. Illit imminut hiiliinnarit. Uanga. Sisara tamanile puiunngilakkit. Sisara tamanile puiunngilakkit. Sisara tamanile puiunngilakkit. Sisara tamanile. Aqqut takusinnaanngisara isigaara. Qamani, qamani, tammaasara takutissinnaaviuk? Eqqaamavinnga vigunnerunngallaaratta asagimma. Eqqaamavinnga vigunnerunngallaaratta asagimma. Massakkut takugaangama suna eqqaasarpiuk? Uummatinni suli inissaqarnerlutit eqqarsaatigisarpiuk? Asaneqqarusukkuit ornissuakkit, uummatittuniukkukku ilinnilikera. Iperarukku kisivit asassuakkit. Asassuakkit. Tusaannga. Suliupperivinnga. Tusaannga. Suliupperivinnga. Sulisinnatunni takusarpakkit ilaa. Saninni eqqanni pigikkit ilaa. Sulisinnatunni takusarpakkit ilaa. Asaneqqarusukkuit ornissuakkit, uummatittuniukkukku ilinnilikera. Iperarukku kisivit asassuakkit. Asassuakkit. Karsi Bingo. Yes, tassa massakkut Karsi Bingortussanngorpugut. Unnummullu illoqarfik aallaavigisassarpoq tassaavoq Qasigiannguit. Nunaqarfiit eqqaaniittut. Taava unnummummi takina Karsi Bingossua. Hallo. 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 Adam Jeremiassen. Qasigiannguaninngaanniit tusaanngitsoorpakkit aasiit. Tusaallualerpinga. Aappi, Adammi. Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Aap. Aap, okay. Taamaappat ingerlaannarutta immaqa. Kisitsimmik taasiinnassuutit, etsi tooluunniit. To. To. Ta, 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 tang. 250 kroner. Yes. Aap. Taava. Ingerlaasiat nalunngilat ila. Suu. Uku annaasinnaanngilatit kisianni uku arlaanniippoq 1000 kroner. Kisitsimmi taasiinnassuutit. To. To. Tatarara. Ih, soqanngitsoorpoq. Kisianni Aataarmi Qivi aajuku 250 kronissatit. Aaqqissuisoqarfimmillu attavigineqarumaarputit uku aningaasat tigunissaat pillugit. Kisianni unnummut peqataagavit qujanarujussuaq. Aap, akunneri naalluakuttooriuk. Qujanaq. Qujanaq. Tassalu unnummut karsi bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Unnutuumilu makitaasoq tassaavoq Ittoqqortoormiuneersoq Laila Brønlund. Nala. Mala. Brønlund Ittoqqortoorminngaanniit. Ja. Massakkut una immaqa tikilaariarutsigu kalaallisut ilinniarnissinni aporfiit qanoq ilillusi qaangersimanerisi. Immaqa Antti ilinniaallarteriarta. Uteriittorujussuugama aamma inuk tunniutiinnajuttuullungalu. Taava tassa meeqqat atuarfianniillunga oqareernittut ingerlaannaq ativakka. Taava ilinniarnerma aamma ingerlanerani GU naammassigakku Aasianni, Sisimiunukarnikuuvunga ukioq ataaseq, aningaasanillu katersillunga. Aamma tuluttoorsinnaannginnama tuluttut ilikkarusullunga Australiamukarnikuuvunga ukiillungalu, tuluttullu aamma ilikkarlunga. Taassuma kingorna Danmarkimut atuariartornikuuvunga ukiut arfinillillu Danmarkimi najugaqarlunga. Tassani oqaatsigut katanngilakka. Kisianni qallunaatut aamma oqaluttorujussuullunga Danmarkimi najugaqarpunga. Taava 2012-imi nunatsinnut uteqqippunga, oqaatsit ataqatigiinnerit tukattorujussuit niaqqumi iluani kaavittorujussuusarami qanoq tusukkut sorliit oqaaseq qaqugu atussavara. Taavalu Inatsisartuni iserama soorunalimi aamma kalaallisut oqalukkusukkama oqaluttarfimminngaanniit imminut piumaffiginikuuvunga, kalaallisut ilikkaqqissallunga. Immaqa inuit ilaasa eqqaamassajunnarsivaat oqaluttarfimmi oqaloqqaarama qallunaatut oqaatsit atornikuuakka. Kisianni tassa imminut piumaffigivunga kalaallisut atuartassallunga aammalu kalaallisut oqaatsit atorneqartut tusarnaartassallugit. Taamaalillunga aamma sukkasoorujussuarmik aamma oqaatsigut ateqqippakka ulluinnarnilu aamma atoqqilersinnaallugit, aporfeqarnanga annerusumik. Kalaallisuunik ilinniarniarnermi aporfiit suunerusartut? Aporfiit suunerusarpaat? Immaqa ilaatigut illaatigitikuuttarni. Ja, tassami oqaatigeqqiinnarsinnaagunarpoq taanna imaannaanngitsoq soorlu massakkut aamma pissangalaarpunga ilumut misigivunga oqalussinnaananga. Ulloqartarpunga kalaallisut oqalussinnaanngivillunga aamma ulloqartarpunga qallunaatut oqalussinnaananga. Kisianni taanna naqqiineqaqattaarnersuaq. Naak kamannallaraangami. Kisianni massakkut ilaannikkut misigisarpunga allakukkugaangama kalaallisut naqqiisarlunga. Ima kukkuusi. Tulluusimaarutigilaartarpoq. Tatuasarpara. Kisianni naamik, naluara tassami imaannaanngeqaaq. Uummi nalunarnikooqaa aqqutaa taanna kalaallisut ilinniarniarnermi. Nalorsarfiua. Immaqa tunniutiinnarluni immaqaluunniit arlaatigut. Soorunami uanga ulloqartarnikuuvunga eqqarsarlunga, okay, nej, sussa. Taava taama nalunartigissappat uanga sussa taava ilinniarnanga qallunaatuinnaavimmik taava oqalussaanga. Kisianni paasiartuaarlugu oqaatsigut tigoqqillugit, ila kulturi iluaniittupilussuugami. Taava nunatsinni eqqarsariaaseq naak nalunngikkaluarlugu kisianni itinerusumik soorlu pigilerlugu, nammineq pigilerlugu. Ilaannikkulluunniit kalaallinninngaanniit kalaaliunerusutut misigisarpunga ila Kalaallit Nunaanni iluarsisassat amerlanermik akoorusuttarpunga soorunami. Kisianni kulturi iluaniippoq kikkuunersugut tassaniikkami, nuannareqaara tigoqqissimagakku. Suu, kisianni imaannaasimanngaqaaq. Suu. Randi ilinnummi kalaallisut oqalussinnaaleqqinneq taamatut qanoq ippa? Tanngassimaarnartorujussuuvoq aamma ullutsinni nunatsinni najugaqartuulluni innuttaasut oqallisigisaat aammalu oqaluuserisagut uagut nammineq 100 procentimik peqataaffigeqqissinnaallugit iluarisimaarnartorujussuuvoq. Isumaqarpunga tassami oqaatsisuugaluartulluunniit ataqqisarivakka aamma pisariaqartutut isigivara nunatsinni kalaallisuinnaanngitsoq oqalussinnaaneq kisianni oqaatsit allat atussallugit. Kisianni oqaatigerusuppara immaqa ilaasa unamminartittorujussuusaraluarpaat soorlu kalaallisut ilinniarnissaq. Kisianni aamma imminut piumaffigaluni uteriilaarlunilu ilikkarneqarsinnaaneri taanna oqaatigerusunnartorujussuuvoq. Assersuutigalugu aamma immaqa anaanaga qallunaajuvoq kisianni kalaallisut oqaatsigut paasisarpai. Aamma oqaaseqatigiiaat assigiinngitsut nalunngilai. Taamaattumik oqaluuserineqarsinnaanngilaq anaanaga meeraalluta ilaanni illaruaatigilaartaraluarlutigu taanna pisinnaajunnaarnikuuarput. Ila uteriilaarluni piumassuseqalaarluni ajornanngitsuararsuusarpoq. Naak ajornartutut misiginaraluarluni kisianni piumassuseqaraanni ikiortissaqaraannilu tunniusserusutut amerlasoorujussuusarput. Misiginikuuvunga imaluunniit naapitaqarnikuuvunga qallunaanik kalaallisut oqallorissorujorujussuit. Uanga suli ilinniartupilussuullunga taava eqqarsarpunga taakku ilinniarsinnaagunik uanga aamma sapissanngilaq. Soorlu primus motorittut taakkua atupajaarlugit. Ilaatigut. Suu. Unami soorlu ilinniarniarsarigaluarluni kisianni saniatigut oqarliortartunut immaqaluunniit kalaallisut oqalussinnaannginneq pillugu nikassaaniarsarisut. Qanoruna sunniuteqartartoq kalaallisut ilinniarniarsarigaluarnermi? Sunniutai annertoorujussuupput uanga soorlu nunatsinnut maanga uteqqeqqaarlunga taamani 12-imi, 13-imi qinersinissap tungaanut eqqaamavara sakkortoorujussuarmik tigullugit taamani oqaatsinut tunngasut eqqartorneqaleruttormata, imannak avissaartuussutaasutut isigigakkit, katersuussutaasinnaagaluartut oqaatsit. Qanoq taakku annernartorujussuartut tigunikuuakka, misigisimagama nammineq aamma tunniussaqarsinnaallunga, kisianni aamma nammineq ilikkagaqarsinnaallunga. Taamaattumik oqaatsinut tunngaleraangata immitsinnut qanoq pinerpoq immaqa sakkortuallaamik pisarpugut, ikioqatigiilluta arlaatigut oqaatsinut suugaluartunulluunniit tunniussaqarsinnaagaluarluta aporaatilertoortarpugut ilaatigut sakkussatut atorsinnaagaluarlutigit. Aamma oqarluttuulluni siullermik uanga una misigisarpara, soorlu ittoornerulertarlunga taava unittoorfigalugu kalaallisut oqalunnissara. Immaqa aamma ukiut apeqqutaapput, tassami 50 sinnerlugit ukioqarpunga uanga. Soqutiginngilara massakkut ila ukiut tallimat matuma siorna taamatut aperineqaruma maani peqataasinnaanerlu naammeerujorujussuarsimassagaluarpunga, tatiginninnermut innarlerneqartarami taanna, soorlu Randi oqarnittut soorlu tikilluaqqusaavallaarnata kalaallisut oqalussinnaannginnatta. Tamakku aamma aqqusaarnikuuakka, kisianni atorunnaarpakka, soqutiginngilara kukkulaaruma. Akuusarpunga, sapinngisara tamaat kalaallisut ingerlanniarsarisarpara pisariaqaraangami aamma qallunaatut soorunami. Isiginnaartut massakkut ilissi ukanunnga isiaqatinnut apeqqutisi samminialerpagut. Unalu aperisup siulleq tassaavoq Peter Rosing, taanna aperisimavoq: Ilissimi meeraagallarissi heksehyylinik pinnguartarnikuuisi? Sumik? Heksehyylinik. Heksehyyli, naluara heksehyyliunersut, eqqaamavisiuk taakkua allunaassaaqqat qeqqaniittut taakku nusullugit qaartartut. Immaqa tallimat arfinilinnilluunniit ukioqarlunga Nuummi Centerimi Radio Qaqqaani pisiniarluta angajoralu taakkunani ukiutoqqami. Taava Utimut uagutsinnut ataaseq oqummiarakku. Qaartoorluni. Taava angajora tupallunga uanga aamma qissaserama, soorunami aappunga assigiinngitsullu. Angajora arpaannaq angerlariarluni anaanamut oqarpoq: Anaana, anaana, Heidi er blevet skudt. Ila aallaatippoq taamatut. Anaanaga ila silaarullussuseqartoq. Isileriallarpungagooq aassuarnik ulikkaarlunga. Kisianni Heksehøl aamma pinnguarisarnikuuakka. Aap. Kisianni aamma qinngarisarujussuuakka. Aap. Uanga aamma pinnguarisarnikooqaakka meeraallunga nukappiaraasaanikuugama, aap, pinnguarisarnikooqaakka kimmariarlugit, ikeriarlugit, miloriuttarlugit. Ilaana. Aap. Albrecht Frederiksen aperivarput: Isumik pilannikuuisi? Ja. Illut nululerlunga. Aap, so, oqaluttuassartaqarpaarlaatigut. Oossuk naa, tassa allatulli puisiniaqataallunga pisaqarluta. Aamma misilikkusullugu misilippara tiguaa nerillugu nutaaq, mamarinerpaasara. Misilinnikuuara kisianni pikkoriffiginngilara. Aap. So. Illimi puisimik pilannikuuit? Pilannikuunngilanga kisianni pilatta eqqaani utaqqerujoortarpunga tiguttornissannut. Aap. Taava aperisaq aamma aana Aili Davidsen. Heidi, takunikuuakkit kalaallit pinnerneqqusaattuni. Immaqa Miss Grønlandi taamani ingerlasaqarlermat. Taamani qassinik ukioqarpit? Joo. 1988-imi ukiut 30 matuma siorna, qassit 20-iinnarnik ukioqarlunga. Randimut. Eqqaamanera meeqqerivimmi suligallarami. Ungaannguami 2004-mi ukiuni femmimi. Panipput ernerpullu aanngaangatsigit ilaanni naammattoorparput. Meeqqat paarsani polotorterujoorai. Tassa mamakujut taakkua suersut polot ila. Ningiuminut isertorluni. Qanoq oqaluttuassartaqarpa taanna? Asukia. Tassa. Meeraaninni inuusuttuuninnilu perlequjaalaarnikuusorujussuuvunga, meeqqat paarisarnikuusakka tassa polotortarnikuupput uagut sulisut aamma uanga kaasarfinni poloteqartuaannarama taava meeqqat polotortitaasartukasaanikuupput. Aamma anaanaga tassa meeqqerisuujuaannarnikuugami eqqaamavara aamma ilai C-vitaminik seernartut ila tunniuteriarlugit kimmartittarlugit taava siivataartarami illarnavataartumik. Atuareernerit tamaasa tassa arlaat C-vitamiinitortittarnikuuara. Taamaammat immaqa uku polo suliffitsinni nungupallattarpit. Pisiarisartarsimassavatit illit. Immaqa. Jessica Christensen aperisimasoq. Inuuninnguassinni suna puiunaannerpaamik misiginikuuisiuk tamassinnut apeqqut. Heidimut immaqa siulliuteriarlutit. Asukiaq. Arlaliupput. Anaanaq kinaluunniit oqassaaq meerartaaqqaarama. Puiunaateqaara aamma uanga. Suu. Randi illimmi? Uanga aamma amerlasoorujussuupput soorunalimi puiunaatsorpassuit. Kisianni eqqaamanerpaasarpara una soorlu Danmarkimi najugaqareerluni, angerlaqqilluni, toqqissisimaffimmut angajoqqaanut iserluni, annakkuummerujussuarnertut uanga taanna misiginikuugakku ila, angerlaqqillunga taamanikkut. Taanna pilluarnerpaaffittut aammalu nuannaarnerpaaffittut eqqaamasarpara 12-imi Danmarkiminngaanniit nunatsinnut uterama. Margrethe Geerhuu aperisimavoq tamassinnut. 2019-imi anguniarusutassinnik pilersaaruteqarpisi? Heidi. Ja, uanga sapinngisara tamaat nuna tamakkerusukkaluarlugu kisianni nalunngilara taamaannaviarnanga kisianni Killiliisa sinnerlugu angalaarusuppunga. Oqariartuutigut pingaaruteqarnermik siammartiterusoqataarusuppunga. Randi illimmi? Uanga oqaatigereerikkassitut tassa kalaallisut allannermut pikkorinnerulerusuppunga aammalu ulluinnarni atornissaanut pikkorinnerulerusuppunga. Taavalu aamma angerlarsimaffitsinni Skaavit iluarsaanissaat ataasiakkaarlugit 2019-imi piariissaaq. Kursusertissavakkit. Victoria Rafaelsen, suut ilinniagarivisigit? Heidiminngaasiit aallarteriarta. Tassa allaffimmiutut ilinniarnikuuvunga, Maani Nuummi niuernermut ilinniarfimmi taavalu tusagassiornermut ilinniarfimmi aamma ilinniarnikuuvunga. Randi illimmi? Uanga serviceøkonomitut takornariartitsinerup iluani Aalborgimi Erhvervsakademiimi naammassinikuuvunga 2008-mi. Taavalu maani Nuummi niuernermut ilinniarfimmi nunani tamalaani niuerneq taavalu nittarsaassineq aamma ilinniarnikuuara. Johan Sinna Larsen Brandt aperisimavoq, tamassinnut apeqqut. Immaqa imaanniarpasippoq, inuunissinni pingaartitasi suuppat? Meeqqakka toqqissisimanissaat. Ernumassuteqaratik inuunissaat. Pingaartinnerpaavara uanga. Randi, illit suut pingaartitarivit? Uanga inuuninni pingaartittuaannarnikuuara imminut paarinissaq aammalu imminut pilersorsinnaanissaq. Taanna angajoqqaanninngaanniit immaqa annerusumik pinikuuara, imminut nakkutigisinnaaneq aammalu imminut paarisinnaaneq. Taakkualu aamma angerlarsimaffitsinni atortuuagut. Nuka, illiusimagunarpoq una. Inunngoravit ulloq puiunaattoq. Asumi ulloq apriili qassianima ataatat susoq oqaluttuartaa eqqaamaviuk, ini tamaat puiuinnanngorlugu? Sisimiuni inunngorpunga apriili 13-i, fredag den 13., taanna ulloq ilaasa puiunaatsilaartarpaat. Taava inunngorama telefoni netværk suna tamaaviat qaminnikuusimavoq, taava siullermik aatsaat arpasaqattaarluni kasuttoriartoqattaarsimavoq. Nuka inunngorpoq, Nuka inunngorpoq. Taava taamanikkut napparsimavimmiingaatsiartarnikuusimarpasikkami aamma anaananngorlaat. Ataataga angerlarsimavoq soorunalimi qatsigassaqarami Nuunu taava inunngormat. Taava sunaanerpa ajunaalernermi tamakku rakitsigisaralaat aallartissimagamiuk aallarsimavoq. Taava susimanerpoq ajutuutallaasalluni, taava qatserisartut paapoorlutik inunngortitaasimagama. Inunngornerit puiunaattoq. Suu. Aa. Ane Johanne Mikkelsen, Heidi, Killiliisa peqatigiiffik sumi naapittarpisi aamma qaqugukkut? Una peqatigiiffiugunanngilaq Killiliisa, ila. Tassa Socialstyrelsip iluaniikkami Killiliisa. Killiliisa assigiinngitsorpassuarnik suliaqarput. Saniatigullu ilaat tassunga iluaniipput aamma maligassiuisut, tassani uanga akuuvunga. Naapinnikuuvugut ataaseriarluta novembarimi. Taava marsimi naapeqqittussaavugut suliat suussanersut oqaluuseralugit. Kingullermik naapikkatta suna suliarisinnaassanerlutigut siunissami eqqartorlutigu. Taava tulliani suna tullinnguussanersoq eqqartortussaavarput. Tassa massakkut apeqqutit angusinnaasagut taakkuupput. Kisianni piffissaqassagussimaassinnaavoq apeqqutit sinneruttut akilaarsinnaassagat. Kisianni massakkut nipilersortunut saaqqeriarta. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Karen Skade Grønvold Upernavimminngaanneersoq. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ertuni makitaanikut aningaasannattassai aamma makitsissutigilaassavagut. Siullermik unnuk 1-imi makitaanikoq tassalu Lars Peter Broberg Nuumminngaanneersoq. Illimmi taqaskorniinnassuit. 4.000 kroner. Taava unnuk 2-mi makitaasoq Maada Brønlund Ittoqqortoormiininngaanniit, illimmi taqaskorniinnassuit. Qassiuna, 6.000 kroner. Taavalu unnuk 3-mi makitaasoq. Una aaqqipallaajarlugu. Unnuk 3-mi makitaasoq tassa Karen Skade Grønvold Upernavimminngaanneersoq, illit 10.000 kronerinnapputit, tamassi pilluaritsi. Tassa massakkut naggataarnialissuugut Heidi Randilu. Qanigisassinni attavigisaqarnikuuvugut, taakkualu ilissi pillusi aamma oqaluttualaarnikuupput. Siullermik Heidi. Heidi, illit uit Karl Isaksen ulluinnarni Broer. Imatut oqaluttuarpoq. Heidi illarumatoorsuuvoq aappariinitsinnilu aamma taanna atugareqaarput. Uangalu aamma assigiinngitsunik perujulaartarakku illartaqaagut. Taava ullut ilaanni imaluunniit unnuit ilaanni sinilluta itileriallarpunga Heidi illarsuataartoq. Sunaaffa itillilluni illarsuataartoq. Taannalu kisiartaanngilaq, ilami nalinginnaasorujussuuvoq Heidip itillittarnera. Taanna qanoq oqaluttuassartaqartippiuk? Ippassaani unnuakkut iterpunga illartupilussuullunga. Sunaaffa uiga aperigaluarsimagaanga suinuum tassami eqqaamasaqarfiginngivippara. Kisianni iterpunga illarlunga taanna sinittoq, taava immaqa sioqqullugu. Kisianni qinngarnarnerpaavoq imaat qannguisaramagooq aamma. Taava oqarfiga naamik illinuna taamaalisartutit, naa taava unnuk ila immiukkaminga qinngarnartoq. Uppernarsillunga. Uppernarsipalaarlugu. Randi, illit ikinngutit Lina Davidsen, tassa kammassuit, imatut oqaluttuarpoq. G-orluta Randi 3.G-usoq uangalu 2.G-usunga ataatsimoorluta filmerrattarpugut. Friendsikkut Kuju allallu isiginnaartarlugit. Taava ilaannikkoriarluni Skarstikki tassa videomaskiinamut attavia ajortittarami. Uagullu aaqqinnajulertarlugu. Taava Randi nikuikkaangat oqartarnikuuvugut elektrikerip paniata aaqqissavaa. Taavalu Randip aaqqittarpaa. Tassamigooq elektrikerissaqqikkaluaqigami aamma Randi. Randi, qanoruna aaqqittarit? Tassa ataataga innaallagialerisuuvoq, taava ilaatigut tassa malerujoortarnikuuarput soorunalimi. Taava oqareernittut nukappiaraasaallu aamma alliartornikuuvunga, taamaattumik tamakkununnga pisoqartillugu nammineersinnaasarpunga. Taava Skarstikkera katattarami uuminartorujussuarmik. Taava usuupput. Naqqanut taavalu sinaani ilisilluta uninngaffaarattarput. Tassa elektrikerip paniat taamatut aaqqittarpaa. Heidi Randilu unnummut piffissaqarfigigatsigu qujanarujorujussuaq. Illillu qujan. Ilissilu isiginnaartut aamma unnummut qujanarujussuaq. Tassa unnummut unnungiaq tamaanga killeqarpoq. Unnummullu Karsi Bingomi eqqorneqanngitsoortut 4.500 kronit tulliani Karsi Bingolerutta. Tulliani unnungiaq aallartippat makitsissutigiumaarpagut. Tungaanullu SMS-ersinnaajumaarpusi. Tulliani takuss. Piugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.